Gua mau nanya sama lu, Mat. Iya. Kalau tukang-tukang apa yang bodoh, Mat? Biasanya tukang apa ya? Yang tukang merangkang loh, dia baru juga namanya merangkang, ya, namanya gitu ya. Tukang merangkang. Merangkang, merambat gitu. Iya, tukang ngesot apa gimana Nah, itu gitu. Bukan ada bodoh. Kalau namanya tukang yang bodoh itu, yang geblek itu, tukang nanya kayak lu. Iya, tukang nanya ya. Iya kan? Iya. Sama kan lu kan? Iya, ya intinya emang kita biar pada kumpul gini, pada bisa ketawa. Iya, kita mau ngapain lagi ya tuh? Iya. Namanya di rumah ada gitu. Di rumah mah ya alhamdulillah. Ada semua, Ada. Beras, duit apa Ada. ada ya udah siap. Bini Lah itu- ada, anak ada. Emang rokok pada pegel bang diurutin. Rokok pegel diurutin dulu itu rokok. Jadi kalau ada kita tanya dulu. Kita tanya lu mau kagak. Emang kebetulan gua lagi mau kesini ngajak badan lu. Ada kebun gua yang sono. Oh, serius nih kita resep nih. Ada kebun 2000 meter. Pohon rambutan ada, pohon cabe ada. Udah hampir 2 tahun, 3 tahun gak pernah gua lihat itu kebun. Oh. Saya mau banyak Pengen tanah tahu kan ya. ya Roman. Iya. Pengen tahu berapa gitu patokan di mana, apa di mana? Emang udah tahu Bukan. kita mau. Itu kebun emang udah lama, dulu gua main. Iya. Itu ada masih 2000 meter ada pohon rambutannya. Lah sekarang udah hampir 3 tahun, 2, 4 tahun ini udah main gua ke sono. Lah, mamang nyor tanahnya Iya, di mana-mana gitu kan. Itu lagi lewat dulu kebun Iya. 2000 meter. Iya. Ada pohon rambutannya. Sekarang belum gua lihat-lihat. Tanah situ. Setan lu. Saya kata kita tanah situ. Lu bukan tanah Oh, orang. kalau tanah situ mau jual ya kita Dulu gimana? kawan gua main, Eh. ada tanah 2000 meter, ada pun rambutannya, ada pun capinya. Iya. Sekarang udah hampir 3 tahun, 4 tahun belum pernah gua Belum lihat. lihat. Eh, Lah kebun siapa? Lah kebun orang. Emang gua ngaku. Mang, kalau gitu kayak saya banyak kebun, Mang. Banyak? Banyak saya kayak kebun. Kebun di mana itu? Di mana Pak itu kebun? Udah di mana, Be, Mang? Ya. Saya nebak kebun saya, nebak kebun saya. Iya, namanya udah nama situ. Iya. Oh. Ngaku. Ngaku ya. Ngaku. Lah. Kemarin gua ngajak anak gitu. Ini rumah baru nih, Malo gitu. Iya. Ini tong nih, rumah baru tuh. Buat kita mah, buat kita mah ada yang Iya. Loh, bukan buat orang. Di rumah baru doang. Sampai bikin buat samanya. Emang kita Tapi lu gue denger di Cirebon punya ya? Ada Kebun. kebun. Lega, lega juga kebun sawah. Kebun Cirebon? situ. Iya. Cirebon rumah. bukan laut ya adanya? Kebun. Kebun nggak ada? Ada. Ada kebun di atas laut. Kebun situ. Hah? Lah kebun orang. Iya. Dadut, dadut. Emang sampai sini gue tatang tendeng ya. Mama mah pada susah ya kebun orang mulu. Iya, semua. Lah saya no kebun tetangga, cuma saya aku baik. Itu udah ngagul. Iya. Itu namanya kalau kata Bekasi ngagul. Ngagul. Itu kalau namanya kalau bahasa Indonesianya apa tuh? Ngedir. Kebun ngedir. Bukan ngedir. Apa-apa kalau ngagul kalau bahasa Indonesianya nyombongin apa gimana tuh? ya? Hmm. Iya. Nyombongin diri tapi yang Bukan punya dia. nggak nyata. Hmm. Nah, itu bahasa Bekasinya atau bahasa Betawinya ngagul. Ngagul mulu Ngagul lu. mulu, ya. Iya. Aku punya kebun, punya mobil. Lah itu mamang yang kemarin Bapak yang apa yang ngumpulin orang banyak ber di rumah? Bukannya pada ngumpulin KTP, emang bukannya bagian udah sono. Iya. Itu, kemarin? Iya. Iya emang gua nggak ngomong begitu. Ya, ada Gua suruh ngumpulin eman-eman, ember-emberan gitu katanya ya. Gua suruh ngumpulin surat apa namanya KTP, Iya, KK gitu. mau buat baik nama mau dijual apa gimana? Itu. Iya. Kemarin ada Resep. caleg nyanyi. Caleg nyanyain. KTP KK gua cari duit. Saya mah nunggu. Kali mau jual tanah saudara dikumpulin. Kita mah udah nunggu bagian nih Bang ya. Iya, itu mau kali kita. Caleg nanyain KTP sama kakak buat dapet sembako. Kata kita nyohor juga nih punya acara nih. Mau Saya tahu Bang nyohor temannya caleg Bang. Seng deh. Set, bukan tebang-tebang. Iya. Caleg mah. Alhamdulillah. Oh kenal. Kagak dingoin. Lebih begini mah kalau orang Betawi biasanya yang mah gimana ke caleg mana kan kita aku sedara. Saudara, Iya. pokoknya ya. Kita kalau namanya ngaku sedara mah nggak salah. Betul. Oh, saudara kita yang dari sini saudara kita. Kita mah ngaku saudara. Tapi kalau lagi agak dibagi ngaku Bang. Awang. Awang. Yang penting mah kita ngaku saudara. Dia mengaku enggaknya mah terserah. Iya. Namanya kita nyari persaudaraan. Nah, ini lempeng nih, lempeng nih. Iya, nyari persaudaraan mah kita di mana baik. Mau yang namanya ujung kolon, ujung kidul, ujung lor, kalau namanya masih ini mah kita masih saudara. Lah emang ujung kulon Tanah Abang juga kan? Alhamdulillah sih, kemarin udah ngulon. Kemarin udah ngalor. Eder. Dan. Kita mah kalau milih caleg kita mah enggak bedain, kita mah pengennya di tengah we, Bang. Maksudnya? Iya, kita mah netral, maksud di tengah. Oh, nggak mau milih sana sini. Iya, enggak, tetap yang namanya ini kan biar intinya mau biar sono dapat sini dapat gitu kan. Di tengah. Sono nyomot, sini nyomot ya. Oh, biar di sini dapat, sini dapat. Iya, nungguin bahasanya gitu ya. Kalau dapat, kalau kagak. Kalau kata bahasa kitanya itu orang pelin-pelan. Iya, penting kita dapat dari sono dari sini bahasanya. Lah iya kalau ada. Kita nungguin bayar di sono. Curang namanya itu mah. Dari sono dapat, dari sini dapat, pikiran kita mah gitu. Itu mah orang curang namanya. Kini kita Cucur digarang. Kita nungguin be sono orang dapat, sini orang dapat. Timbulnya apa? Apa timbulnya? Timbul apa? Itu bahasa kitanya gendeng. Gendeng ya. Ngecom bae. Iya. Guntang bae. Nah, sono orang dapat, sini orang dapat ya. Iya, itu gendeng, ngecom, ngedumel. Sono orang dapat, sini orang dapat. Duh, tinggal ujung-ujungnya bahasanya yang terakhir apa? Syukur. Satu udah apa? Nah, alhamdulillah. Ya, sekian. Terima kasih.